إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده الذي قد بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حتى أتانا اليقين اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا فيا عباد الله أوصيكم وإياي بتقوى الله وطاعته كما قال الله عز وجل يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد. Ma'asyiral muslimin, jamaah salat Jumat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Terlebih dahulu khatib berwasiat khususnya untuk para jamaah sekalian agar senantiasa kita meningkatkan ketakwaan kepada Allah Azza wa Jalla. Karena takwa adalah jalan yang akan mengantarkan kita untuk mendapatkan kebahagiaan baik di dunia maupun di akhirat. Ma'asyiral muslimin, jamaah salat Jumat yang Allah muliakan, setiap kita pasti membutuhkan hidayah dari Allah, dan nikmat terbesar dalam hidup ini adalah nikmat hidayah, nikmat petunjuk. Sampai dalam setiap salat kita mengulang-ulang dalam bacaan suratul Fatihah, ihdinas siratal mustaqim, tunjukkan kepada kami hidayah, tunjukkan kepada kami berupa petunjukmu ya Allah as-siratal mustaqim, yang lurus, yaitu jalan yang lurus. Para ulama kemudian membagi hidayah menjadi dua. Satu, ada hidayatut taufiq, hidayah yang langsung datang dari Allah Subhanahu wa taala kepada manusia tanpa ada campur tangan manusia. Dan itulah ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menginginkan pamannya untuk masuk Islam, sampai akhir hayatnya pamannya tidak masuk Islam dan Nabi ingin memberikan hidayah. Tapi kemudian Allah bilang, innaka la tahdi man ahbabta walakinallaha yahdi man yasha. Kata Allah Azza wa Jal, innaka la tahdi man ahbabta, sesungguhnya engkau wahai Rasul, wahai Muhammad, la tahdi man ahbabta, tidak akan bisa memberikan hidayah walaupun kepada orang yang engkau cintai. Apa maksud hidayah di sini? Yaitu hidayatut taufiq. Dan yang kedua, ada hidayatul irsyad, hidayah berupa arahan bimbingan, dan ini memerlukan adanya usaha. Kalau hidayatut taufik langsung turun dari Allah tanpa ada campur tangan manusia, tapi kalau hidayatul irsyad turun dari Allah Azza wa Jalla tapi melalui adanya usaha. Ketika kita hadir di majelis ilmu, ketika kita mendengarkan kajian-kajian, maka hakikatnya kita sedang mencari hidayah Allah Subhanahu wa taala, dan itulah yang disebut dengan hidayatul irsyad. Salah satu sumber utama hidayatul irsyad adalah Al-Qur'an. Dan Allah Subhanahu wa taala tegaskan, salah satunya di dalam surah Al-Baqarah. Allah berfirman dalam Al-Baqarah, Alif Lam Mim, dzalikal kitabu la raiba fih hudan lil muttaqin. Dzalikal kitabu la raiba fih. Inilah Alkitab, inilah Al-Qur'an, la raiba fih,
yang tidak ada keraguan di dalamnya, hudal lil muttaqin, sebagai petunjuk, sebagai hidayah buat orang-orang yang bertakwa. Masyarul muslimin, jamaah salat Jumat yang Allah muliakan. Namun Al-Imam Abul Ma'ani pernah menyampaikan ada 4 kelompok manusia yang sulit menerima hidayah, yang tidak akan masuk ke dalam hatinya hidayah yang bersumber dari Al-Quran tersebut. Siapa mereka? Golongan pertama adalah mereka orang-orang yang sombong. Dan Nabi alaihi salatu wassalam menyampaikan, la yadkhulul jannata man kana fi qalbihi mithqala dzarratin min kibrin. Kata Nabi, tidak akan masuk surga orang yang ada dalam hatinya sebesar biji dzarrah, sebesar benda yang paling kecil, min kibrin, daripada kesombongan. Kemudian ada seorang sahabat bertanya, ya Rasulullah, bagaimana kalau ada seseorang yang berpakaian dengan pakaian yang bagus, bersandal dengan sandal yang bagus, apakah itu termasuk kesombongan? Maka Nabi menjawab, innallaha jamilun yuhibbul jamal. Sesungguhnya Allah indah, sesungguhnya Allah itu maha indah, yuhibbul jamal, mencintai keindahan. Bermakna kesombongan itu tidak diukur dari pakaian, kendaraan, tempat tinggal, tapi kesombongan, kata Nabi, tandanya 2, batiral haqqi wa ghamtun nas, yaitu menolak kebenaran, wa ghamtun nas, dan merendahkan orang lain. Kelompok pertama yang tidak akan masuk ke dalamnya hidayatul Quran, mereka orang-orang yang sombong. Yang kedua, kata para ulama, kelompok yang tidak akan masuk ke dalamnya hidayah Al-Quran adalah mereka yang lebih mencintai tradisi jahiliyah daripada syariat Islam itu sendiri. Allah sampaikan di dalam Al-Quran, wa idza qila lahum ittabi'u ma anzalallah qalu bal nattabi'u ma alfayna alaihi aba'ana. Wa idza qila lahum, ketika dikatakan kepada mereka, ittabi'u ma anzalallah, ikutilah apa yang telah Allah turunkan, yakni Al-Quran, yaitu Islam, yaitu syariat. Tapi jawaban mereka, qalu bal nattabi', mereka menjawab, kami lebih mengikuti ma alfayna alaihi aba'ana, apa yang telah sampai kepada nenek moyang kami. Walaupun itu adalah tradisi kejahiliyahan, tradisi yang kemudian menjauhkan kita dari ajaran Islam itu sendiri. Yang ketiga, orang yang tidak akan masuk ke dalamnya hidayah Al-Quran, mereka yang memiliki keyakinan asatirul awwalin, Al-Quran hanya dongeng-dongeng orang terdahulu. Al-Quran mereka bilang konsepnya bagus tapi sulit untuk dipraktekkan hari ini. Al-Quran baik tapi tidak relevan. Mereka yang mengatakan demikian, maka tidak akan masuk ke dalamnya hidayatul Quran, hidayah Al-Quran. Karena secara keyakinan, kemudian mereka meyakini sesuatu yang jauh dari syariat Allah Azza wa Jalla. Dan kita yakini bahwa Quran itu berlaku untuk masa lalu, untuk hari ini, dan untuk masa yang akan datang. Dan yang terakhir, kelompok yang tidak akan menerima hidayah Al-Quran, mereka yang menjadikan dunia sebagai orientasi utamanya. Mata'ul hayatid dunya, mereka menjadikan dunia sebagai tujuan utama dalam kehidupan. Padahal kita tahu Allah Subhanahu wa taala sampaikan dalam surah Al-Qasas ayat 77, Allah berfirman, wabtaghi fima atakallahu daral akhirah wa la tansa nasibaka minad dunya wa ahsin kama ahsanallahu ilaik wa la tabghil fasada fil ard innallaha la yuhibbul mufsidin. Allah sampaikan, hendaklah engkau mencari fima atakallahu daral akhirah, apa-apa yang telah Allah berikan padamu daripada kehidupan akhirat. Wala tansa nasibaka minad dunya, tapi engkau jangan melupakan nasibmu, bagianmu di dunia ini. Artinya kita boleh hidup di dunia, boleh punya kendaraan yang bagus, rumah yang mewah, baju yang bagus, dan seterusnya, tapi itu bukan orientasi utama. Tujuan utama adalah mendapatkan akhirat. Adapun dunia adalah sarana untuk mencapai akhirat. Semoga Allah Subhanahu wa taala tetapkan dari dalam hati kita termasuk orang-orang yang mendapatkan hidayah dan termasuk orang yang ditetapkan dalam hidayah dalam diri kita. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wadh-dhikril hakim. Aqulu qawli hadza fastaghfirullaha li wa lakum.
الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضاه. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. فقد قال الله تعالى في كتابه الكريم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وانصرنا والمسلمين. اللهم ادفع عنا الغلاء والوباء والفحشاء والمنكر والشدائد والسيوف المختلفة والمحن من بلدنا هذا إندونيسيا خاصة ومن كل بلدان المسلمين عامة. اللهم انصر إخواننا المجاهدين في فلسطين. اللهم حرر المسجد الأقصى إلى رحاب المسلمين. اللهم دامر الجيوش الكافرين المعتدين الصهيونية في فلسطين. اللهم زلزل أقدامهم وزلزل حكومتهم يا رب العالمين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. أقيم الصلاة.